Alléluia. Paix et joie de Jésus-Christ de Nazareth. Shalom à toi, bien-aimé. Shalom à toi, porteur de l'amour du Christ. Que la paix de notre Seigneur, la joie de notre Seigneur et l'amour de notre Seigneur Jésus-Christ soient notre partage en ce matin. Je suis très heureuse de pouvoir élever ce cantique à la gloire de Dieu avec toi en ce matin, pour lui dire merci pour tout ce qu'il a fait pour nous, pour lui dire merci pour le souffle de vie renouvelé. En ce matin, bien-aimé, où nous célébrons Sainte Thérèse de l'Enfant Jésus, et où nous allons débuter ce mois du rosaire, nous voulons avec elle vivre notre vocation chaque jour, cette vocation d'amour, car le Seigneur lui-même nous appelle à nous aimer les uns les autres. C'est pourquoi nous voulons marcher dans l'amour. Nous voulons vivre d'amour. Nous voulons faire vivre d'amour. Dans le cœur de l'Église, ma mère, je serai. Ce jour nous dit, Seigneur, enseigne-moi tes voies, fais-moi connaître ta route, dirige-moi par ta vérité, enseigne-moi, car tu es le Dieu qui me sauve. Seigneur, montre-moi comment parler avec amour, comment vivre d'amour, comment aimer comme toi tu aimes, comment regarder avec ce regard d'amour que toi-même tu nous enseignes. Seigneur, comment parler avec le langage de l'amour? Apprends-nous, Seigneur, à vivre d'amour. Dans le cœur de l'Église, ma mère, je serai l'amour. Je serai l'amour. Vous formez cet amour, ce canal d'amour pour le frère qui en a besoin. Seigneur, je veux être cette consolation pour le cœur attristé, cette oreille attentive pour celui qui se sent délaissé, cette bouche qui réconforte celui, Seigneur, qui est blessé. Utilise-moi, Seigneur, comme un instrument de ton amour, comme un instrument de ta paix, comme un instrument de ta joie, afin que je puisse vivre pleinement ma mission d'amour sur terre.
et cela, ce sera grâce à ton esprit d'amour. Répands-le dans nos cœurs, ici et maintenant, afin que nous puissions vivre de toi, Seigneur, toi qui es l'amour parfait. Nous voulons être amour, paix et joie autour de nous. Nous avons reçu le Saint-Esprit et en nous, il déverse en puissance ses fruits. Donne-nous, Seigneur, de manifester pleinement les fruits de l'Esprit Saint autour de nous, afin que, à cela, les gens puissent reconnaître les fils de Dieu. Je serai l'amour, je serai. Je serai l'amour, je serai l'amour. Je sèmerai l'amour de Dieu partout où mes pieds fouleront. Je sèmerai l'amour de Dieu, la paix et la joie de Dieu partout, Seigneur, où tu me conduiras. Je serai l'amour, je serai l'amour, je serai l'amour. Est-ce que quelqu'un peut proclamer avec moi? Je serai l'amour. Je serai l'amour partout où j'irai. Je serai l'amour. Je serai l'amour partout où tu me conduiras, Seigneur. Je serai l'amour. Je serai l'amour même dans mon lieu de travail. Je serai l'amour. Je serai l'amour. C'est une prière que nous faisons ce matin. Je serai l'amour. Je serai l'amour pour celui qui se sent trahi, Seigneur. Je serai l'amour, je serai l'amour pour celui qui est découragé en ce matin. Je serai l'amour, je serai l'amour, je serai l'amour, je serai l'amour, je serai l'amour. Que c'est beau. Que c'est beau l'amour. Et l'amour parfait, c'est Jésus-Christ de Nazareth qui a donné sa vie sur le bois de la croix pour nous. Merci Seigneur, car c'est ce grand amour que tu as manifesté sur le bois de la croix en donnant ta vie pour ceux que tu aimes. Apprends-nous à aimer comme toi tu nous as aimés. Apprends-nous à vivre d'amour et à faire vivre d'amour. Pour la gloire de ton saint nom. Et accompagne-nous durant ce temps de rosaire, ce mois d'octobre, à apprendre à aimer comme ta mère, Maman Marie, qui est un modèle d'amour, d'humilité et de foi. Avec l'intercession de Sainte Thérèse, de l'enfant Jésus que nous célébrons ce matin, Seigneur, apprends-nous à aimer comme toi tu aimes chaque jour, chaque instant et en chaque circonstance, pour la gloire de ton nom. Alléluia. Hey. Je serai l'amour, l'amour. Alléluia. Et dans cet amour qui remplit nos cœurs, nous rendons toute la gloire à Dieu, lui qui est le Père, Fils et Saint-Esprit. Alléluia. Amen.